fo'er kontinua sai preokupasaun mestre no alunu sira iha Eskola Báziku Farol. Binókulu loron ohin lori ita ba haree besik liután fo'er ne'ebé mak kontinua sai preokupasaun profesores eskola no alunu sira. Tanba ne'e, fo'er sira-ne'e wainhira naklekar iha Eskola Farol, mestre sira ne'ebé iha oráriu ba desportu tenke tau mós asuntu limpeza iha eskola, nune'e estudante sira mak tenke hamoos rasik fo'er sira-ne'e. Fo'er sira-ne'e estudante sira hamoos lori ba fakar iha eskola kotuk. Wainhira kareta la mai tula, la iha dalan seluk mak tenke sunu. Profesór desportu iha Eskola Báziku Farol, Luciano da Gama dehan, ida-ne'e hanesan oráriu ba atividade desportu. Barak, ida-ne'e limpeza tanba tuir oráriu desportu. Entaun, fo'er liga ba ita-nia saúde. Entaun ami desportu iha ezame hanesan limpeza de'it, to'o tan prátika. Ne'ebé ami ezame primeiru períodu, agora ezame limpeza de'it to'o prátika tanba fo'er hanesan ne'e fó saúde la di'ak ba ita-nia estudante. Nia dehan fo'er mós fó impaktu ba ema nia saúde. Tanba ne'e, limpeza mós di'ak ba estudante sira-nia saúde. Nune'e mós adjuntu Eskola Farol Nicolau Ximenes hateten, ko'alia kona-ba ambiente eskola bele dehan mais ou menus tanba la hanesan ho tinan kotuk. Wainhira fo'er sira-ne'e hamoos, kareta la mai foti, dalan seluk mak tenke tau ahi hodi sunu, atu nune'e fo'er labele naklekar iha ambiente eskola. Governu liuhusi Autoridade Munisípiu Dili ativa fila fali kareta sira ne'ebé uluk sempre ba tula fo'er iha kada eskola, nune'e labele sai nafatin preokupasaun eskola no mós komunidade sira ne'ebé mak hela besik iha fatin fo'er ne'e. Sónia Ferreira hato'o reportajen.